Mungkin lah kalau dia. Banyak seimbang gitu. Beda, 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 masalah gitu. Ada melawan, ada nak luh, nak luh. Nyén mirip kancil. Né mirip mok isi. Ada ikut. Né tegah ya, Bende. Ya, aneh. Bang nih. Oh, takon nih. Ini dia dah. Coba takon lah. Ané dayaan tuh, Bang. Aduh, takon. Yang beli katanya dia ada sekolah. Dia ada. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, ya, udah lagi ya. Berpikir, berpikir lah kalau dia. Banyak seimbang gitu. Di jero sing ada ngiring, jero, jero, jero. Awak. Awak gitu. Nanti saya takon. Punya gitu. Hah? Si jero kata ada ngiring, jero, jero, satu. Apa? Cina, bocil kan sing lakukan. Oh, saya, Cina, lakukan jadi gitu. Halo. Bicara banyak tulis kalau betul. Ya, saya tahu. Sira namanya. Sira. Ya. Ya. Dia niki. Raga. Ya. Anak kalangan ingsun di kayon atas. Aku jadi nanti. Oh, bukan di kelas, ya. Tidak sing ngerti. Tidak. Mau, mau. Ingan nika wong pawestri, istayu sapa sira jatine? Oh. Adi, adi lo ajak dua, adi cekik, cekik. Nyén ada di dewa né. Jag sepaneng, anu, pangkat kunyit udah. Saya pangkat kunyit ada. Ya, video tadi Sumini dah. Aduh. Sumini dah. Iya, dah, iya, dah. Sumono. Iya, dah, iya. Harusnya nggak boleh, harus. Yang benar nih, banyak lalu. Tapi mulai itu kali. Oh, jangan, jangan, dong, gampang. Ini, ini raja, bukan, sekarang raja. Ya, ingan iku Sang Surapsari. Yayat iki tangan walet makut pengapik sira Sri Naranata mengarah Rakriyana Patih Mantri. Bang ati lawan aja dua. Yang iki boyo Jawa Sios pinaka para patih. Ring ini raja. Bang awal yen ini gitu ini pinaka pepatih yang bumi. Bumi ya. Bisa ada patih ini. Bisa bumi. Celaka. Menget ingsun ketatuan Irang Raja Pala. Rikalan yang angamen Surapsari Marga Sekri. Ingsun dipraya ngetut tampak sira Raja Pala. Kalau Raja Pala enak nih. Raja Pala aja. Aja. Apa, apa tadi ya? Mapan ingsun rumaksa. Katincapun Sang Hyang Semara. Dini mau besok nemu. Kati rasa Sang Hyang Semara. Wah, kaki jauh, cari jauh. Terus lupa, tinggal. Maka jatelan ini. Bénjang masalah gitu ya. Masih sangkil gitu. Iya, iya, iya. Beli, beli kurang anu, kurang berani gitu. Raka, sampun nampi. Ini kan nanti ini. Iya. Oh. Yayi, hah? Surapsari nganika. Ah. Déwa Widyadara. Aduh, aduh. Ini bukan. Natan mapanjang ingsun matur lawan nganika. Liu sing beli kang. Pokoknya sing liu-liu. Ah, yén sira kata dipraya ngamet inganika mata sing. Iya. Nah, beli kang angon ini. Kurang, kurang. Yén mangkana kadi pengabdin sira kata kadi aparan. Iya, gitu, Du. Iya. Untuk janya. Yang kene, lu makan enak pamulih. Nah. Tapi malih. Apa, apa? Apa ya ada pamitan dengan kena warah aku sida kamu lagi. Apa bisa sakit? Warah. Apa, apa sakit? Yén ada mau gelék, iya, ada. Oh, ada, ada. Ada, ada. Parah kena Yayi. Apa? Pulang apa ceritanya kapal, eh? Apa, apa ceritanya? Tapi ini bukan selesai. Apa nih, Man? Apa? Ayo, woi, ngani kok kimut parah. Oh, kok kimut, kok kimut. Ya, orang aku malah lima nih. Ulang minta pulang Prabu Erlangga. Wong pawesi mapi-mapi Surapsari kalangan ya. Aku tadi itu tadi. Siapa jadinya kalau warah katanya? Iya, ini siapa nih? Larang bopak tuh. Eh, larang. Yang mikirnya lah kena centokaken punang kawisayan. Mungkin mirip lah, bisa. Mungkin ngaji lebih dulu. Tali poinnya. Bila kena kawisayan terbalik anak mirah. Suang kawisayan ini. Apa kerasa benten, aduh? Eh, apa kerasa dia, lalu? Nista tuhu kita yang kira mulih kalau guru tak kira lagi. Bila perlu, kepala sekolah dia bermain. Ah, kepala sekolah. Oh, iya. Ayo, kita bilang dulu. Nih, mati pengen itu. Apa mirip tepuk kayane perhatian saya. Né lakar jesenggung, lakar mantuk jiwa pramanan. Yén mula saja cai Prawira, jani baite kusesan. Eh! Eh! Rarung liak nista matungaken paksi kalangan, eh? Rarung liak nista, Nyai dadi kedis gedé, Nyai. Anu malih kawisayan telah brah kakana tan kawedi sira kemati. Yén saja, Nyai, kawi gedé sakya, Nyai, bani betul. Wah, wah, kebetulan pada edek kawisayan. Nantang bayu, dia. Ya. Apa keras, Lengger? Wates mingkéné kawisayan to liak nista rucui. Mara dadi kedis cenik iki. Liu, munyi pegedé. Oh. Hei, Madri, Putri, yo nyén demen malu kan? Yén sing pegat, nén, iwa kelawan tengen wakil lakar sing kirim. Cik! Merangkak kenapa? Tan kawerdi sira pianuan. Iki Raktiano Pati sing mengiring iki. Lurus tuh. Lan mangkana sekali enak. Jadi, ya. Ingkang mirip rasa Gusti Madri. Mulih kita larang. Kawisésané lakar apa kéné, Ratu?